Azul merra fell-awen kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Gmaḍ akkin, gmaḍ akka di rebɛa n tekwatin n ddunit, Leqbayel Imaziɣen. Ansuf yes-wen ass-agi s adrar Iwaqquren, adrar Ayuccen. Ass-agi nerza-d ɣer wedrar, nniɣ-d ɣer wayla n At Umenṣur, isem-is akken Ɛumar? Amdun At Umenṣur, ass kamel yettɛerriq-iyi s Amdun n At Umenṣur, anda ara d-nawi awal ɣef Ḥebbet Lemluk, imi d yiwen gar yigumma neɣ les fruits i ḥemmlen Leqbayel, alabeɛda deg tasemhuyt-agi neɣ deg unebdu, deg la saison-agi n unebdu. Ɛumar, akka ad nebdu kan akka awal ɣef Ḥebbet Lemluk, amek i twalaḍ aseggas-agi, teffeɣ lɣella neɣ txuṣṣ ciṭuḥ neɣ? Tura aseggas-agi turew. Yettsemma d acu iɛedda ussan-agi ubruri deg ujeǧǧig-nni, yesteqsas. Ikemmel waḥed 3 ayyam ussan-agi, tkemmel-as lehwa. Lehwa d waḍu. D'ailleurs, attan la preuve, ass-a akk teɣli-d lqaɛa. Teɣli-d akk. D acu toujours daɣen mazal lxir yella, yettsemma yella wayen ixeṣren akkagi winna, yettsemma iban mi teḍra di lundi, akkagi lundi, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal lundi, yettsemma tirmu yeḥma, teɣli-d lehwa, tfelleq. Mi aseggas-agi mačči akken i s-teḍra. Ccɣel texṣer cwiya ar daxel. D acu mačči aṭas. Mi aḥric ameqqran n lɣella, d lɛali. D lɛali, akken tettwali, akken tettwali aḥric ameqqran. Tura tagi mazal ur tewwi ara lḥebb-is meẓẓi, mi mazal daɣen. Yella yiwen uswaɛ nettekkes-itt à partir le 20, à partir le 19 mai i tt-nbeddu nsekkes. Tikkelt-agi mɛa lehwa-agi i iɛeddan akkagi, yettsemma semmeḍ lḥal, d'ailleurs ur tt-yuɛa ara yiṭij, tuɣal tesɛa retard. Tura ikumaṣi yettwali-tt yiṭij, tkumaṣi, d'ailleurs, Allah ibarek, yettsemma turew. Turew, yettsemma, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, suref-iyi kan a Ɛumar, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, d iṭij i tettḥwiǧi mliḥ neɣ? D iṭij i tettḥwiǧi mliḥ, surtout tura akkagi d iṭij i teḥwaǧ mliḥ. Yettsemma ur teḥwaǧ ara akk lehwa tura neɣ? Tura ayen ad d-yasen akk ad tt-yessexṣer. Ma yusa-d waḍu, ad texṣer. Ma yusa-d ubruri, dɣa ur nhedder akk fell-as. Winna ad tt-id-yessers ar lqaɛa, teḥwaǧ mliḥ iṭij. Teḥwaǧ mliḥ iṭij. Tanemmirt. Ad nuɣal ar gma-tneɣ daɣen, amek akken isem-ik, smekti? Naṣer. Naṣer At Umenṣur, yak. Naṣer At Umenṣur, i keččini amek i twalaḍ aseggas-agi daɣ teffeɣ akka lɣella neɣ txuṣṣ? Lɛali-tt, d acu, changement de climat, aseggas-agi ibeddel cwiya lḥal. D taqejmurt n maggu ussan-agi. Voilà, ibeddel cwiya lḥal, annect-agi tesɛa retard akkagi, teffeɣ-d akkagi. Ay iɛeddan lḥebb nekkni dagi, classé les premiers. Dagi Amdun At Umenṣur, classé premier. Anida d le premier dagi deg Waqquren neɣ? Deg Waqquren. Lɛerc-agi yettsemma dagi. Dagi, nekkni le premier. Sselɛa n dagi, weḥd-s. Yettsemma yetteffeɣ mliḥ neɣ? Yetteffeɣ mliḥ, yerna tessimɣur lḥebb dagi. Tessimɣur lḥebb. D'ailleurs, nekkni tiweḍ armi s Sṭif. Yettsemma tettakem-tt ar Sṭif. Sṭif. Lberǧ, Sṭif. Lberǧ, d akessar akk, tetteddu, tetteddu. Ama nekkni tura, d acu ɣa ḍurren mliḥ, ḍurren-aɣ dagi yiddawen, ddula ur d-yerra ifassen-is bac ad sen-txemmel lḥel. Yettsemma suref-iyi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ llan yiddawen dagi ssexṣaren? Ssexṣaren, justement, nekkni aql-aɣ d ass-a dagi, ad nxemmem iḍan-agi, yeɛni lɛibad ma nxemmem iḍan, nxemmem-iten ɛla ǧal n wigad-agi. Tura ma nensa dqiqa, ad yessexṣer kullec. Donc, aṭas n lɣaci i ifeclen di ccɣel-agi. Ad yebɣu ad yesɛu la volonté ad yexdem, mais asmi ara yuɣal lɛessa-agi, yali taẓru, ad yuɣal dégoûté. Akka d tidet, tanemmirt. Ad d-uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ, smekti-d isem-ik. Akli Menṣuri. Akli Menṣuri, mmi-s n Naṣer. Mmi-s n Naṣer, Allah ibarek. Yettsemma atan seg baba-t ar mmi-s, tesɛam akka ṣṣenɛa-agi, d ayen lɛali. Tsetḥaḍ ad d-thedreḍ? Setḥaɣ. Ini-as azul fell-awen, ini-asen. Azul fell-awen. Normal. Normal, mi setḥa. Fac ad d-hḍer? Tamaziɣt Musawi, mi teqqar tura ddiqa wagi f yiddawen. Iddawen, lmuckil. Axaṭer nekkini plusieurs fois, bon, sawleɣ yiwet tikkelt à la chaîne 2. Après la chaîne 2, yettsemma tuɣal tcontacti, yettsemma tessawel, même directeur Chouambat. Ipromi-d akkagi, ipromi-d, yenna-d belli ad s-nexdem acu ara ččen wakka d tusawent, ad nseyyi akk amek, yuɣal aseggas-agi, neɣ nekkni i sen-ixedmen acu ara ččen, mačči d nitni, yettsemma nuɣal ur nettkal ula f yiwen, yettsemma d'ailleurs même d iḍan-agi, uɣal ur nettkal, d nekkni i yegganen dagi, aql-i dagi 10 ayyam n wussan, juste ad aliɣ, ad d-uɣaleḍ. Ayɣer obligé? Daɣen tella yiwet, daɣen mačči kan d iddawen. Mi mlan lɛibad di slilin di melmi akken ad naṣer. Tella mi tukerḍa dagi. Ama lɛibad, axaṭer daɣen mi lɛibad yettsemma teqqim dagi, ad d-yas walbeɛḍ ur iban, yernu semḥ-iyi amek i ttakren, mačči lukan s lḥebb i tt-ttekksen, wallah ma akka deg tɛiṭ-agi, ad tt-id-yegzem, ad tt-id-yerẓ, ad tt-iger s tcekkart, ad iruḥ ad tt-yeffer wanda nniḍen. D acu i ɣ-yeǧǧan, aql-aɣ dagi neǧǧa axxam-nneɣ akessar-in, lakin mi nusa-d ar dagi lḥarba f lɣella, xersum, d yiwet n lḥaǧa tewɛer, tewɛer winnat. D asḥissef akka ma yili amdan i yettusemman d amdan, netta ara d-yezwiren ar lexṣara, wamma mi ara m-yeddu, nedma fell-as. Llan yemdanen, malheureusement, ɣelben iddawen, wamma d acu ara k-yawin, tebɣiḍ ad teččeḍ akka, ddin gma-tneɣ Ɛumar, ad d-tekkseḍ lḥebb, ad teččeḍ ulac fell-as, mais bac ad tawḍeḍ ad tesxeṣreḍ kan akka ttejra, cukkeɣ ur tt-iqebbel lɛebd, la Rebbi yak akka, Ɛumar? Akka i swaswa, xaṭer ayɣer, d acu i ɣ-yeǧǧan, aql-aɣ, ḥun Rebbi daɣen nesɛa trisiti daɣen, tiweḍ-aɣ-d ar dagi. Trisiti. Tiweḍ-aɣ-d 94. Après, le moment i xeṣر akken akk tmurt-agi, nguǧ akk syagi. Tikkelt-agi, d'ailleurs, waḥed 20 jours-agi, smi nekk kan, 20 jours-agi di wa trisiti. Axaṭer dagi leḥwayeǧ tafat daɣen. Tafat, lḥemdullah, tella. Kul aql-aɣ dagi à jour. Akka, tanemmirt-nwen, ddut-d yid-neɣ daɣen, ad nbeddel amkan, ad d-twalim daɣen ttjur-agi n ḥebbet lemluk.